Kardom donatum putar welcome back lo lindor richo channel along. Nili non malom video selam la penang litum pusita me chong hong prong po. La si non bang nili video selam lo nang litum han mission a video. La penang litum kelang pajut ik thorna. Non malom social media long ka viral. BJP la pen APHLC. BJP atumbang sakurita me akijoy pilo adon si non pen ke dampu. La pen APHLC atumbang ke koila ka chong hu tang ho lapen APSLC atumbang ke BJP anathu kaching bedu lapuson ili tumalong dopik la lasi labang so koila ka chong hu po voice record nang litum arju ikta itum laso chong hu pen si itum ke my meeting do ibom lo a voice record lai koila chong hu pen koila chior pen si to my meeting do ibom comments long than pachini tha ala bikrom bang ke arju don oi Papuk dam tingay nang nilo mo tikola ke. Papuk dam daklo non ka chin nebi pulote hadi. Mobile chan bang nang ne pulote itum PSLC tu an basang ne bedi itum je chong hu koi lagi. So pa itum sik chong hu se koi lagi. Bang itum ke bhai ni ne bang thom ne to bang tum na chelang no ke BJP tum na chelang no ke. La pena ko la so akoi la ka ki chong hu phan khoros thepik man ko long le war di ka di 8 लाख 10 लाख 12 लाख 20 लाख ना नहीं लोंगली कांग थान थान थेमा लीगली लोंगली वार ना है हलो सो पैसा ता बीजेपी तो अलोंग पेसी ला तुम दाम सी फाइनेंस के तुम पेसी के पाकुरी मते को आ हो अलाम लो निके लाके निके थान चु बाई बेलो आ हो ते ना चिन्नुन ला सो वस्तु ला तुम क्लेम क्ले दे नंग ये पोलो राता तुम के दिगा चिनी ने पेन प्ले काय ताहिरी गली दे का चिनी पेन बुथे चोहोय मा बुसी रात तुम पुपे देलो ठीक है Labang so a voice record ke non malom viral pic donatum lapen social media long ke theklong atum si mate karjulong atum si ke onglo lasi labang so voice record ke ahok hema jong si ahok lote ladake APSLC atum si ke chok chelu rada tum ke lasi pupu lasi labang so ahok hema nalitum comments long than pachini tha bonsita me labang so voice record ke social media long viral do to lapen non malom kache thang thuke APSLC lake BJP along kachipa ogduna bang dopikhang janglo ilitum rongkhang along pusita me APSLC ke pura zero si kasilam ji pusi kachisi patumi he jong rongkoroy along CM a meeting bilo ladak lapen labang so CM a meeting along ke rongkhang anathupen APSLC atum ong dungpen kachipa ogdundo labang so video nang litum ta lang ikha nang litum lang ikdon lai lor rong khang long APSLC atum ke BJP long kaching bedun armu ke lapen alang litame APSLC long ke arpu ke do bang lo sita rong khang long ke APSLC ke pura zero sikuri konon BJP atum si dak bang ke hai thok si litum arjulong La pena dan tu ni akiro pintu jismet ke ex MP alang li akihai rensing be panse tame akiro pajirlo la pen MLA pen kedanglo la pen grassville pen central la kido at man pen kithi kidinga tum at tame akiro pajirlo la se norapor ke jismet ke nili labang so chutayalo nang le rong athela hello akar I ke ragani la pen litum ong dung mate arjidin klori pen labang so jesemet akari arbiang lo kang cheer alang sinili kujining ha athela hello litum akang cheer la hello ku people lo pulote nili rada phanar jung tu nang litum akang cheer ku pila nili chining tu nang than tha di la sinili pachini athela hello article 244A pachunang po people lo pulote labang so dapat junji alam bangke ilitum unity is the power di ilitum jingrung petbe pulote laki itukun edetji lasinili labang so chutay no penang apale mate labang so adim mate ruling sarkar laki ilitum kar biang long pen central anseta meche don thorlo kupia pala pulote non apor kemi ke long election nang le diji dog ke la puson lase asam sarkar himanta bisa sarva hanseta me nili labang so media chutay pen seta me pachini no
Kerem Ati tiang. ma alam ni si sana long si tame labang so denda bang ke ponang Tek ko. long bom lo, Labang so social media bang lo. chir ben si ni labang so acha tai long nang linang nok lo. Labang ang ten si ni ran ang chir alam ke rong han mo ni sen si long si tame ong dong ka ting thor. Our side totally gilihin kan si tame ning dong alam lagi ni tek long le delo. Lasi nitong ato ko no si tame nang ana dim dong jingin so me me. Nitong inglong ana jingin so me me. Labang kinamteng nitong ong dong a party men ang haibom lo. Lasi no na pangke ladakar miyang long pen Central and Assam Sarkar men Central and Sitame Chedon Thor ben si Ladak ruling lo. Lasi la puson apor gimilang hut kaching hon manteng ke do ke thegidi alang li CM Sir Sitame Assam Sarkar pan Sitame alang presar pinang po lapen se sonolong Sitame council ke do bang phuwa bang phi atum an Sitame labang so putha bang ke pachunang po lapen rat akar I pen ajoine pen ke article 244A ba pachunang po ram thel an sing kan gok lo kardong Choro parpiglo, akan happy Argentina BP apa seme, alang leninga klong alam jumisen kita hantam thekapon, nora bang gelito malong West Kar Benglong lapen East Kar Benglong non malom social media long ke theklong BJP long kachipok dun APSLC atum aphai ong pikhang jang don tum non MLA election nang jia dok kupitong kemanjini labang ke rada tumsi mochini po lasi pinya video labang ke pader pikpelo nang tum nang lang nun thor pota churolo lapen nang tum kai ke lang mise na video theklong ji mate lang ji plote ni channel bang subscribe kang deno donato pinya video ke la an cholo dumi thakmi kardom